Kajakmani yagulo busa khorokni ingkha Chikonti Tripura Longtrai Valley SK kami bisibai khobjak dalangsing kamini takhu koron mohon Tripurani bihik miani simi kamamani tabuko mayakho amang simang sajak busai koron mohon Tripura Chikonti Tripura no nugui tongkha hingke saho dihine mobile number rekha 9863537874 Teje nugui tongnai rok saho dihine para khai Sindu Kumar Dolasi para Acha ini media bas mani maafkan ang media ni basakang media na lakhana ko masaman karon kai ani buri miani simi logone akhole tang wai thangja ke boro thanga obasai miya oro bobai chung ke sabo para berei chokmungo abono ke sawalai lai ka kutuglai khasung ono bulai toglai koroi asuksa kokbai no ang bano aromne him thamani bai no bo akhole thanga hangkai obon bade bo jodi se ani tongmung chaya hingkai bo ang bai kaklai nanu musugo hingkai bo ruwajani parani ruwajani oro thangbai bisa dokhaisila bo bayang gam haya kung salai mano hingkai bo oboboro liya bo ek kothai bo tamahini ba hajongkha hingkai oino borok bai khali thangmana hingkai je bono kono jaga rutu meya hingkai je bo thangka bo ang bai jodi kaklai nanu musugo kok salai nanu musugo hingkai to parani ruwajani oro thangbai bisa dokha hingkai salai mangkhamong hingkai takto bono salai nanu sidung logese manliya bono oro hini je bono hutu gari lamaya abon dawai bono hutu lamaya hingkai ani je saya tongkhai bo masa ang jodi saya tongkhai bang bono nakhat sano bono phaitong je kisu ang saya angkhai bo bonang sanai an bulong khai bo ang bono map sanai ang obahai jodi bulong hai ang obahai arong ya hingkai binimbo tongmung obahai ke awa kono tongmung sedi no phaidi gam gurung ke nini basa buti bi tong phaidi ang abon bagno joton sanan sugo hingkai bono jara je jaga nunglai boro rokbo ani number ke call khai am janen di am sadi hingkai ang bono jodi se abki khai ro mangkai ani je chukjamani ang rang jakune kum okorno panungan ko ang prosore do na ko jaya no aki sabai ro mane ko Tege sako bo mia ang komani karon tangni bang phoka nang baki nogo walai sujak hai ko walai wa bone ko bono hai ke tang samane walai lai jak nge walai lai bene bisingo ang bono saka nung jodi ani kokkhana liyang gai nung dila ba ke bere yo khosa fuji oni 12টা একটা aba ke bere tongo chongo kono somoy gai gai aba ke nung hangke to ang lasikha hangga ang no bu buya no kono khaya ani saksapung biti jaga ko ang thine hini bon saka hingge abono bo thangka khole asuk jabai no bo kaisa koksai kalin thambong parani borong no bo bai bo biti jaga thikeng ang dus manjang nai bo ya tongmung no siang gai ya kono siang gai ang bo bai tam siang bo bai kalai nai bo sai